Instalación de la potencia y el manillar FSA. Toujours serré en diagonale. Instalación de la potencia y el manillar FSA. Herramientas. Deslizar la potencia FSA en el tubo de dirección de la horquilla. FSA recomienda el uso de materiales de carbono entre la potencia y el tubo de dirección de carbono. Asegurarse de que la rosca de los tornillos tienen una pequeña capa de grasa. Colocar el manillar entre la potencia y la tapa de la misma. FSA recomienda el uso de materiales de carbono en la potencia y el manillar. Comprobar que el manillar está alineado con la potencia usando las líneas grabadas en el manillar. Atornillar los tornillos de la tapa de forma gradual y uniforme. En potencias que lleven 4 tornillos, usar una llave en cruz para que sean atornillados simultáneamente. Apretar los tornillos de la potencia usando la llave dinamométrica FSA, siguiendo las recomendaciones del fabricante de la horquilla. Apretar los tornillos de la tapa con la llave dinamométrica FSA. No apretar los tornillos más de 6 Nm.